Mardalan ma. Baik. Dari Gereja Advent hari ke-7 mengucapkan selamat pagi kepada keluarga Simorino. Selamat pagi. Dan juga keluarga besar Gultom dan Hasibuan. Baik, dari Gereja Masyarakat Advent hari ke-7 akan mengadakan acara dalam acara mompo. Dalam semua rangkaian acara berjalan dengan baik, itulah harapan dari kita. Baik, adapun acara kita, pertama, kita akan bernyanyi dari buku lagu Sion nomor 422. Yesus, Sahabat Terindah yang Menghapuskan Dosa. Yesus, Sahabat Terindah yang menghapuskan dosa. Segala pergumulan kita serahkanlah dalam doa. Segala pergumulan kita serahkanlah dalam doa. Berapa susah kita tanggung, berapa suka pun lenyap. Berapa susah kita tanggung, berapa suka pun lenyap. Karena kita tetap bertekun dalam doa yang tetap. Karena kita tetap bertekun dalam doa yang tetap. Kalau datang pencobaan, kesukaran dan duka. Jangan putuslah harapan, serahkanlah dalam doa. Jangan putuslah harapan, serahkanlah dalam doa. Adakah teman setia seperti Yesus Tuhanmu? Adakah teman setia seperti Yesus Tuhanmu? Yang mengerti keluh kita dalam doa yang sungguh. Yang mengerti keluh kita dalam doa yang sungguh. Ya Allah, Bapa kami yang di sorga, Allah kami, Allah yang menciptakan langit dan bumi dan segala isinya. Ya Bapa yang di sorga, di pagi hari yang indah ini, kami bersyukur dan berterima kasih, Tuhan, Engkau bangunkan kami dari malam hingga pagi tanpa kekurangan suatu apa pun. Kami masih mendapatkan rasa syukur kami, ya Bapa, kepada-Mu melalui napas kehidupan. Ya Bapa yang di sorga, Engkau mengetahui, Tuhan, dari salah satu dari jemaat-Mu, Jemaat Jalan Simangaraja, yaitu orang tua kami yang kami cintai, Ompung K. Faruk Dodi, telah Tuhan izinkan beristirahat dari dunia ini. Ya Bapa yang di sorga, biarlah Tuhan, selama masa hidupnya, Engkau akan perhitungkan, dan kerinduan kami, telah Engkau datang, Engkau akan bangkitkan hamba-Mu pada saat Engkau datang yang kedua kali. Kami bertemu dengan hamba-Mu ini. Bapa yang di sorga, ada anak, boru, hela, parumaen, dan cucu yang ditinggalkan oleh Ompung K. Faruk. Ya Bapa yang di sorga, Engkaulah akan menghibur anak-anaknya dan keluarga yang ditinggalkan. Berkatilah, Tuhan, semua pinomparnya. Biarlah semua yang mereka lakukan di hari-hari yang akan datang, Engkau senantiasa memberkati. Memberkati dalam pekerjaan, memberkati dalam rumah tangga, teristimewa dalam berkat kesehatan. Berkati semua keluarga besar Siringoringo, keluarga besar Hasibuan, keluarga besar Gultom, dan begitu juga keluarga yang akan ikut serta dalam rangkaian acara adat nantinya. Bapa yang di sorga, pada hari yang indah ini, kami telah melaksanakan acara mompo. Bapa yang di sorga, sebentar firman-Mu akan dibagikan oleh hamba-Mu Pendeta Muda W. Tondang. Curahkanlah Tuhan Roh Kudus-Mu kepada Bapak Pendeta dan begitu juga kami yang ada di rumah duka ini. Hiburkanlah Bapa hati keluarga. Biarlah Tuhan semua rangkaian acara berjalan dengan baik. Bapa di sorga, kami bermohon dengan sangat. Ampuni Tuhan salah dan dosa kami. Layakkan kami Tuhan di hadapan-Mu. Inilah doa dan permohonan kami. Dalam Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Kepada keluarga besar Siringoringo, satu ayat firman Tuhan yang menjadi kekuatan dan pengawali di acara adat Batak kita. Saya mengambil dari firman Tuhan di dalam kitab 2 Korintus pasal yang ke-13 ayat yang ke-11. Pesan Rasul Paulus dan juga nasihat-nasihat terakhir untuk jemaat di Korintus sekaligus kita sekarang yang berada di rumah duka. Akhirnya, saudara-saudaraku, bersukacitalah. Usahakanlah dirimu supaya sempurna. Terimalah segala nasihatku. Sehati sepikirlah kamu, dan hiduplah dalam damai sejahtera. Maka Allah, sumber kasih dan damai sejahtera, akan menyertai kamu. Nasihat Tuhan, firman Tuhan di pagi hari ini dari hamba-Nya Rasul Paulus, sehati sepikir, dengarkan dan terima nasihat, hiduplah dalam damai sejahtera. Karena dari situ semuanya akan terberkati oleh Tuhan. Tetapi yang menarik adalah kalimat yang pertama, bersukacitalah. Seperti yang sudah pernah saya katakan sebelumnya, hari-hari pada saat kami datang untuk melayani, di balik peristiwa ini, Tuhan punya rencana yang indah bagi keluarga besar Siringoringo. Untuk itu, tiba saatnya kita untuk bersukacita. Karena kita yakinkan pengharapan kita dan doa kita, kita boleh bertemu dengan orang tua yang kita kasihi pada saat Tuhan datang untuk kali yang kedua. Kiranya firman ini boleh menjadi bagian keluarga. Dan kami juga akan mendengar bahwa setelah ini keluarga boleh bersatu lagi untuk melanjutkan apa yang menjadi cita-cita, angan-angan dari orang tua yang kita cintai. Tuhan memberkati kita. Marende hita dari buku Lagu Sion nomor 298, Selamat di Lengan Yesus. Selamat di lengan Yesus dan di riban-Nya. Selamat di lengan Yesus dan di riban-Nya. Selamat aku sentosa dan sentosa dan berbahagia. Selamat aku sentosa dan berbahagia. Dengar malaikat nyanyi lagu dari surga. Dengar malaikat nyanyi lagu dari surga. Nama Yesus tinggi di atas laut kaca. Nama Yesus dipuji di atas laut kaca. Selamat di lengan Yesus dan di riban-Nya. Selamat di lengan Yesus dan di riban-Nya. Selamat aku sentosa dan berbahagia. Selamat aku sentosa dan berbahagia. Bapa di surga, Kami bersyukur di pagi hari ini, kami boleh mengawali acara adat Batak kami dengan bantuan dan penyertaan Tuhan. Demikian juga firman yang baru saja kami bacakan dan dengar. Biar ini boleh mengambil tempat dan menjadi bahagian untuk keluarga besar Sitorus khususnya. Sehingga berkat-berkat Tuhan yang akan Kau berikan, yang akan Kau sampaikan, boleh menjadi bagian keluarga. Memberkati seluruh famili, pandai tolan, sahabat, dan bahkan keluarga inti yang sudah datang di pagi hari ini. Biarlah acara yang akan kami lakukan boleh menjadi puji hormat bagi Tuhan, tentunya sukacita bagi keluarga. Ampuni kami, Bapa, dari dosa dan pelanggaran kami, sertai kami, jagai kami, dan tentunya kami berharap Tuhan akan memberikan cuaca yang bersahabat bagi kami, sehingga acara ini boleh berjalan seturut dengan kehendak Tuhan. Kami berdoa dalam nama Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Jadi songon i ma, mauliate ma di hami, na mambuka acara parompuan di jaman tujuh. Jadi, oke, itu sangat kami Tuhan, apa yang menjadi kesaksian yang itu, yang kami nak berdoa sampai dengan terima kasih. Jope masuk ma hita tu acara na mangihut, masuk ma acara parmompoon. Marhite on, pasahat hami ma tu hamuna tulang nami duduk. Tu acara na mangihut ma acara parmompoon. Pasahat ma tulang. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami. Dison ro hami tulang Gultom laho mangalehon adat parpudi tu amangboru nami naung jumostang nuaeng tapadupadu. Di haroro nami dison andorang so hupasahat hami ulos parpudi tu amangboru nami on. Hironon nami tu hamuna keluarga besar ni amangboru nami naung jumolo monding on. Sitonahonon nami dung tataruhon annon i ma amangboru nami on tu inganan parsatongkinan i. Pos do roha nami sian tulangmuna Gultom na ingkon sada rohamuna. Hamuna na marhula marboru laho paborhathon amangboru nami tu inganan parsatongkinan i. Dengan catatan dohot maksud nami disi sada, sada rohamuna paborhathon. Sada rohamuna mananggung angka sitaonon i. Unang mardua songon daion tuak. Alai sada ma songon daion aek. Didok natuatua, molo paborhathon sada natuatua, di ujungna do berengon. Hasada ni angka pinomparna. Jadi i ma sidohonon nami tu hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami on. Jadi dison pe ampara sidoli, pasahat ma ulos saput, ulos parpudi tu amangborunta. Pasahat ma. Pas, pas nangkin ai ban. Dah, terbalik. Iya do. Dok. Ban. Lipat, lipat. Lipat, lipat. Lipat. Lipat saginjang. Saginjang dilipat. Saginjang. Jadi on pe hupasahat ma tu ampara sidoli niba, baen ma hata uli, hata na denggan, i ma songon hata parpudi tu amangborunta on, baen ma. Baen ma tu hata nanggo pala saotik, baen ma terakhir. Perpisahanmu tu bere. Perpisahanmu. Selamat jalan ma. Manang na, ina. Baen ma, ina. Baen ma, ina. Kau naruh tu hata ni. Parjolo ma ito mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, siala dilehon dope di hita saluhutna hahipason, boi hita marpungu di tonga ni bagas on, ima naung jumolo jala Tuhanta, ima amang baoa ni hita dison. Jadi na turut berdukacita do hami dison. Jadi di halak namboru pe namboru, mungkin di roham namboru, au ma dia parjolo jala on do namboru. Alai pos ma roham namboru. So tu pola dipilih on, dung i do palingan ni Tuhan. Tuhan i do na mangatur namboru da. Sehat-sehat ma namboru. Jadi di angka bere ni dison. Bah, ingkon sada hata ma hamu, saroha sapingkiran, laho paborhathon amang on, asa tung sonang amang on di surgo, di paradianan i. Jadi tu angka bere niba pe, bah, pasasehat-sehat ma hamu, tamba rejeki tu jolo ni ari on. Boti ma. Jadi mauliate ma di Tuhan, di ari na uli di bulan na denggan on, boi talaksanahon ima adat saur matua ni amangboru nami dison. Nunga hupasahat hami ulos saput, ima songon adat parpudi tu amangboru nami dison, asa manaputi na uli, manaputi na denggan ma on tu hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami on. Tarlumobi hubereng hami dison namboru nami. Di ho namboru sidohonon nami, molo sian saro pardagingon tutu, ndang tung so saro hami. Alana didok natua-tua do, molo boi na parjolo ma na parjolo. Alai ndang songon i didokkon Tuhan i. Ah, ingkon parjolo do alap tu anakmon, ninna Tuhan i do. Na marlapatan disi namboru nami, ingkon sabar ma ho. Memang songon i do na manggohi. Adong na parjolo, adong na parpudi. Sai guru ni Tuhan do, lomo ni Tuhan do mancabut rumput i, pagi, siang, manang na sore, manang na waktu muda i dicabut, manang na waktu tua, lomona do. Jadi hita na mangolu on ma i tano on, ingkon ikhlas do hita, manang na ise pe na parjolo. Memang tujuanta hamatean do parhitean laho manopot Tuhan i. Jadi namboru, pos ma roham, martangiang ma tu Tuhan i, anggiat di ngolum on, sai penggeng saur matua ma ho, paihut-ihut sude angka pinomparmon, angka bere nami on. Tangiangkon tu Tuhanta i, asa tongtong sada sude angka pinompar ni amangboru nami on, dolok tu toruan mangalului angka pansarian na lomak i. Jadi hupasahat hami tingki on ulos saput tu amangboru nami on, manaputi na uli, manaputi na denggan, jala adat parmompoon, mompo ma tutu saluhut angka na uli, mompo ma angka na denggan di hamuna sude angka na marhahamaranggi dohot na marboru tu joloan ni ari on, dohot sidohonon natua-tua, balintang ma pagabe, tumundalhon ma sitadoan, arimuna gabe na mardongan tubu na marhahamaranggi, molo denggan hamu marsipaolo-olo. Balga ma tiang ni ruma, tung balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe amangboru nami on saur matua, sai gabe ma tong saluhutna pinomparna di sundut angka na umposo. Jadi pasahat hami ulos saput apala tingki on, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Pasahat hami ulos saput, horas ma hita saluhutna na marhula marboru, horas jala gabean. Songon i ma sahat ni adat nami di hamu parmompoon on tu hamuna, raja ni pamoruon nami saluhutna. Mauliate ma tulang di saluhut angka pamoruon nami, pardaton na hupasahat. Jadi sonari masuk ma hita tu acara mangihut, ima tu hulahula nami Hasibuan. Tongtong pasahat hami tu pamoruon nami. Mauliate ma hita, parjolo tu Tuhanta Pardenggan Basa i, siala asi dohot holong ni rohana na mangiringi hita, boi hita naeng marhahipason, apala di bagasan tingki on, ima na paalo-alo bangke ni lae nami dison. Nunga terlaksana be acara mompo, ima na dipasahat ni Gultom nangkin, ulos saput tu lae nami dison. Sai panaputi na uli na denggan ma nian ulos saput on tu hamu angka pinomparna sudena, panggabean nami sian hulahula Hasibuan, nang tu sude hamu pinomparna di parlaho ni lae on, bereng hamu angka na denggan i. Parlaho hamu angka na denggan i, boan hamu na denggan i, aha na nibaen ni lae on di tingki ngoluna, parlaho hamu angka saluhutna angka pinomparna. Asa tongtong di bagasan sada ni roha hamu, di panunggalhon ni lae on, di naeng tapataru lae on tu inganan parsatongkinan i. Jala songon i do tong tu namboru, di bagasan hahipason ma tong namboru ate, di na paihutihut angka pinomparmu saluhutna. Jala songon i ma songon hata sian hami, mauliate ma. Mauliate ma di hamuna hulahula nami Hasibuan. Oh. Oh. Jadi sonari ma pasahat hami ma tu hamuna raja ni dongan sahuta nami. Mauliate ma di hamu bona hasuhuton marga Siringoringo. Di partingkian on, di naung simpul tapapongo tutu i ma Ompu P. Paro Doli tu rumah-rumah hasuhuton sian tengahna. Jala nunga dipasahat hami tulang na gultom, na sigunok na sampe Los saput i ma tu Ompu P. Paro Doli di manogot ni ari on. Anggiat ma tutu di naung simpul tapapongo tu rumah-rumah na so pinta di tanganna Ompu P. Paro Doli. Tangkas do dibereng hami sian dongan sahutamuna, di sian dos roha, di dos ni rohamuna, na marhulahula boru, na mardongan tubu. Asa tangiangta pe tutu tu Amanta Debata, dapot ma songon hata ni natuatua, balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan, ari molo gabe na marhulahula boru dohot angka na mardongan tubu, ala tangkas do dibereng hami dongan sahutamu marsipaolooloan. Songon i ma tu pinompar ni Ompu P. Paro Doli, dohot ma songon hata ni natuatua, timbo tiang ni ruma, tumimboan do tiang ni sopo. Di naung gabe saur matua, i ma ama na taholongi on, sai gabean ma hamu saluhut pinomparna angka na umposo. Asa pinatidok bujur tu jolo ni tapian, manang tu dia pe hamu mijur, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, di naung sahat tu daun tompo di parnangkok ni mata ni ari on, sai saur ma hita tu panggabean jala tu parhorasan. Songon i ma hata panurdion sian hami dongan sahutamuna, pasahat hami ma tu hamu bona hasuhuton marga Siringoringo. Jadi songon i ma, mauliate ma di hamuna. Di hamuna raja ni dongan sahuta nami na pasahathon hata na uli. Jadi marhite on pe hami pe sian hasuhuton marga tu hamuna. Tarlumobi tu tulang nami di apala tingki on na pasahathon angka ari na hombar tu hami on di naung saput. Songon i hata na uli na pinasahat ni hulahula nami Hasibuan dohot sian raja ni dongan sahuta na pauli uli. Antong asa di tangkas, asa di pas imana rupani angka pangampu na uli, pangampu na denggan sian hami. Antong parjolo ma pasahat hami tu hamuna haha di apala tingki on. Adong songon hata na rap tu hamu boru dohot bere, sada pangampu hami tadi. Jadi, laho mangimpuli acara parmompoon di manogot ni ari on, hupaboa hami ma tu hamuna hasuhuton amangboru nami na uli na denggan i, didok natuatua, balga ma tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe saur matua amangboru nami na taholongi on, sai tu gabena ma pinomparna angka na umposo. Tutu i na duhut, i ma na lote. Hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni hulahulamuna, tulangmuna, raja ni dongan sahutamuna, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Horbo sitio tanduk ma inna sapang na ualu. Parbutuha mangalilit, parmata ma mangalualu. Di balian ma antong manggalu, di tomparan ni jabu ma mangalualu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni hami angka horong ni hulahulamuna saluhutna, hot ma antong ampu hamu martongatonga ni jabu. Asa naung sampulu pitu, sampulu ualu. Hata na uli, hata na denggan, ampu hamu ma martonga ni jabu. On pe, pasahat hami ma tu hamuna. Jadi on pe di hita, ala mangampu nama hita di saluhut angka na uli na denggan di hita, tulangta, antong tinggal ma hita, antong hita lopi ma tanganta. Antong pasahat ma tu haha na sian sonari, asa ampu ma hata na uli, hata na denggan na sian saluhut tulangta, raja ni dongan sahutanta. Dijaga, dijaga, Ron. Dijaga. Senang. Dang didok amang i. Hita do mangatur. Didok tu, sedang didok kamu. Mauliate ma di hamu amang raja ni na so ibadah. Ndang ala ni denggan ni partingkian nami manang na ulang nami, ndang na cukup denggan dope partangiangan nami tu hamu hulahula nami dalam kata terjun sahuta. Tuhan di kita jangan mau ndang na denggan ni dua tahun. Macam denggan dipasahat hamu angka hata pasupasu di bagasan holong ni sada. Hata pangakuon i ma hupasahat hami raja nami, asa harbangan ma inna hata na uli, hata pasupasu di parmompoon di damang nami pasahat hamu hulahula nami di Tuhan. Kasih Tuhan semakin dari kita. Apa naik dan nonton, nonton aja. Ima tutu. Asal kau rata-rata. Jadi hata na uli, hata pasupasu. Tapi asa aku kami tak dulu kita nonton dia nonton. Pasal itu nonton amat dan dua ibadah. Ima tutu. Asa di sini saat dulu kemudian. Nunga asa dari pamompoon sudah nonton. Jadi ma hita bangun saluhut parpintu, parpintu parpintu. Gabe ma hita jala horas-horas. Jadi songon i ma tulang, terutama hulahula Hasibuan, Hasibuan acara, acara pamompoon. Pasahat hami ma tu hamu, songon i ma tulang tangiang. Hah? Tutup pamompoon tangiang. Pasahat hami ma tu hamu tulang nami, hulahula nami. Jadi ala nunga hami nangkining pasahat saput, manutup tangiang, pasahat hami ma tu hulahula Hasibuan. Tama.